Паян Чӑваш Ене Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова килсе ҫитрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев пуҫламӑшӗнче вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре демографи лару-тӑрӑвӗ ырӑ енне улшӑнса пынине палӑртрӗ. Нумай ҫул пурӑнакансен йышӗ те ӳсет. Республикӑра кӑкӑр ачисен вилеслӗхӗн кӑтартӑвӗ Раҫҫейри чи пӗчӗккисенчен пӗри. Михаил Игнатьев малашне медицинӑра ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӗллев лартнине, инфратытӑм вӑй илнине, фельдшерпа акушер пункчӗсем хута кайнине каларӗ. Паха медицина пулӑшӑвӗ – сывӑ наци тӗрекӗ. Раҫҫейри сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова регионта медицинӑна аталантарас ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ, малашне те тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗ.